Шупашкарти Петров урамӗнчи ишӗлме пуҫланӑ 9-мӗш ҫуртра пурӑнакансене Ленин проспектӗнчи 35 Б, Шевченко урамӗнчи 31-мӗш ҫуртсене вӑхӑтлӑха куҫарнӑччӗ. Паян вӗсене влаҫсем Герман Лебедев ячӗллӗ лицей общежитине куҫарасшӑн пулчӗҫ. Инкеке лекнисем каллех кӑмӑлсӑр. Граждан урамӗнчи 54-мӗш ҫуртра Герман Лебедев ячӗллӗ лицей общежитийӗ вырнаҫнӑ. Хӑҫан-тӑр унта студентсем ыр курса пурӑннӑ. Халӗ вара Петров урамӗнчи 9-мӗш ҫуртран ирӗксӗр куҫма тивнисен. Ҫапах та вӗсем уйӑрнӑ пӳлӗмсен хӑтлӑхӗсемпе кӑмӑлсӑр. Ҫавӑнпа пӗтӗмӗшле списокран хӑйсене кӑларса урӑх адреспа пурӑнмалли кӗтес тупса пама ыйтаҫҫӗ. Так, Сорковойӗнче эсӗ. Сорковойӗнче. Кай каймалла сирӗн унта. Ага. Кайӑр вырнаҫӑр унта. Веҫех пур, кровать пур сирӗн унта. Пурте пур, хӗрачи анчах килмелле хӗрачине. Хӗрачи вот унтах юлчӗ-ха. Шупашкар хула администрацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, кашни этажра кухня, туалет пур. Анчах та пӳлӗмсене юсамалла. Хӑш-пӗр ҫӗрте мачча ишӗлет, стенасем шӑтӑк е алӑксем аран тытӑнса тӑраҫҫӗ. Соседи, пойдемте мыться! Ҫӑвӑнмалли пӳлӗм аялти хутра вырнаҫнӑран ачаллӑ ҫемьесен тертленмелле пулӗ. Ҫитменнине кунта юсав ӗҫӗсем хӑҫан вӗҫленесси паллӑ мар теҫҫӗ. Кунти электричествӑпа шывшӑн тарифпа килӗшӳллӗн тӳлеме хистенӗрен те вӗсем кӑмӑлсӑр. Общежитире пурӑнмалли кӗтесе вӗсене малтанхи пӳлӗмсен лаптӑкне шута илсе уйӑрманни те пӑшӑрхантарать. Ытла тӑвӑр теҫҫӗ. Анчах та Ленин район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Николай Прокопьев пӗлтернӗ тӑрӑх, регионта ҫак ҫурт тӑрӑх чрезвычайлӑ лару-тӑру тухнӑ тесе йышӑннӑ. Ҫавна шута илсе 68-мӗш саккунпа килӗшӳллӗн ҫак общежитири пӳлӗмсен лаптӑкӗ вӑхӑтлӑха пурӑнма юрӑхлӑ. Кӗҫех вӗсене юсаса пӗтерме шантарчӗ. Аса илтеретпӗр, Петров урамӗнче 9-мӗш ҫурт тӗлӗшпе сиксе тухнӑ чрезвычайлӑ лару-тӑрӑва татса пама 180 миллион тенкӗ кирлӗ. Экспертсен комиссийӗн йышӑнӑвӗ пулман-ха. Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Андрей Спиридонов, Республика.